Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu dengan saya lagi, Edi Baluyo. Kali ini saya akan memberikan tip bagaimana cara memasang pad kaca helm Bugo. Sebelumnya buat teman-teman yang baru member channel kami, jangan lupa untuk subscribe, like, comment, and share video kami sebanyak-banyak. Oke, langsung aja kita pasang pad kaca helm Bugo ya teman-teman ya. Intinya adalah kita cara memasangnya ya. Kita pasang yang tengah dulu teman-teman ya. Kita pasang yang tengah dulu benihnya ini. Untuk yang pinggir kita menyesuaikan ini, kita geser ke kiri dan ke kanan ini ya. Nah, ini bisa lihat. Oke, langsung saja. Caranya begini dong ya. Tangan kiri megang helmnya, batok helm, tangan kanan memegang padnya. Kita pasang dulu ini beniknya yang bagian tengah ya. Pasang dulu gini. Kalau sudah pas, tinggal kita tekan atau dorong padnya. Sudah bunyi tak, berarti sudah terpasang. Nah ini sudah terpasang. Tinggal yang bagian kiri dan kanan. Bagian kiri dan kanan, nah ini kita paskan dulu. Misalnya gini ya, ini belum pas. Nah, kita geser ini benih atau kancing pada petnya. Kita geser ke pinggir, kita paskan. Nah, kalau sudah pas, baru ini sudah pas non ya, sudah pas. Baru kita tekan. Sudah terpasang. Untuk selanjutnya bagian pinggir sini, nah ini kita geser ya. Nah, oke, kita geser, kita paskan ini. Kalau sudah pas, kita dorong. Oke teman-teman, sangat mudah sekali bukan? Oke, sekian dulu tip dari saya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk share video kami sebanyak-banyak. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.